Goodemorjes, ekj jreess junt em Nomen des Herrn Jesus. Daut Leet, waut wie jrod sinjen, O wie schnell flieht doch die Zeit. Woo bosich jeit de Tiet verbie. Vondoag zemorjes sent daut 8 Joa, von dan aus wie ons daut ieeschte Mol hia en Sindach zemorjes vesaumlen deeden. Ekj kaun faststalen, aul 8 Joa sent aul verbie jegonen von dan. Woo bosich es de Tiet nich äwa verbie jegonen. Oba wie priesen Gott fa waut hee jedonen haft. Un vondoag erinna wie ons aun de Tiet, nich bloos aun de Tiet, oba aun waut de Herr jedonen haft. Gott sien Plon es un sien Wellen es, daut hee woat veharlicht woaren, daut siene Harlichkjeit woat openboa woaren opp de Ieed. Em Himmel es Gott siene Harlichkjeit openboa. Aules waut em Himmel es, deit Gott lowen un priesen un danken un deenen fa siene Harlichkjeit. Kort hia ekj somebody sajen von woo dee daut beseenen deed, waut en Openboarunk sajcht, daut de Enjel, de Cherubinen, dee haben sas Flichten, met twee sajcht daut, doonen see äare Uagen too, met twee doonen see äare Feet toodakjen un met twee fleajen dee. Un daut sajcht doa, daut dee roopen ut: Harlich, harlich, harlich es Gott aulmajchtich. Un dise Persoon säd, dee jleeft, wuarom dee emma harlich, harlich säden, es, hee säd, jiedet Mol, wan dee äare Flichten wajchnämen un äare Uagen opmoaken, haft Gott aul waut Nieet jedonen. Un dan sajen see: Holy. Un wan see äare Flichten wada äwa äare Uagen neemen, see wada wajchnämen, dan haft Gott aul wada waut Nieet jedonen. Un roopen see emma ut: Harlich, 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 harlich es Gott. Wie läsen en sien Wuat, hee sajcht, Gott säd to Moses en 3. Mose, Kapitel 14, Varsch 21. Hee säd doa: Oba soo secha aus ekj läw, saul de gaunze Welt dän Herrn siene Harlichkjeit voll woaren. Gott sajcht: Soo secha aus ekj läw, saul de gaunze Welt voll von siene Harlichkjeit woaren. Gott well siene Harlichkjeit openboaren. Em Oolen Testament, en Habakuk, en dän Profeet Habakuk, Kapitel 2, Varsch 14, sajcht Gott: Oba de Tiet woat komen, wan de gaunze Ieed woat enseenen, woo harlich Gott es, soo aus daut gaunze Mäa gaunz voll Wota es. Opp daut gaunze Mäa, doa es nich eene Plakj, wua doa nich Wota es. Sajcht, soo aus daut Wota daut gaunze Mäa bedakjt, sajcht hee, soo saul miene Harlichkjeit de gaunze Ieed bedakjen. Gott well siene Harlichkjeit utspreeden un openboaren, soo daut nich mau bloos de Enjel em Himmel, oba aules waut opp de Ieed es, am veharlichen woat, am priesen un lowen un danken un deenen woat. En 2. Chronika, Kapitel 16, Varsch 9, sajcht Gott: De Herr helt de gaunze Ieed em Uag, om dee bietostonen, waut am met onjedeelde Hoaten vetruen. Sajcht daut, Gott kjikjt rom äwa de gaunze Welt. Un hee kjikjt no soone, waut een onjedeeldet Hoat haben, waut met gaunzen Hoaten no am jedreit sent, soo daut hee sikj kaun stoakj bewiesen en äa Läwen. Daut es sien Ziel. Daut es, wua hee een Velangen haft. Daut es, wua hee no kjikjen deit. Hee well sikj stoakj bewiesen. Wie haben veleicht eemol de Jedanken, wan doa een Bedürfnis es, wan doa Noot es, daut wie motten bäden un prachren un prachren un proowen Gott siene Jedanken to changen, daut hee sien mind changen woat un daut hee mol sikj woat stoakj bewiesen un woat halpen. Daut es jlikj de Faul. Wan hee ons ieescht mol waut doaderch, daut wie met een gaunzet Hoat no am komen, dan woat hee sikj stoakj bewiesen. Hee kjikjt no de Jeläajenheit, sikj stoakj to bewiesen. Wie haben väle Biespels en Gott sien Wuat, wua Gott sikj stoakj bewiesen deed. Un eent von dee es en Israel äa Läwen, en daut Volkj Israel. Gott säd to Moses, daut hee wudd sikj stoakj bewiesen, soo daut de gaunze Welt, daut aule Velkja wudden weeten, daut hee de Herr Gott wia. Hee well daut openboaren. En 2. Mose Kapitel 6, en Varsch 7, doa sajcht Gott to Moses: "Ekj woa junt aunnämen aus mien Volkj, un ekj woa jun Gott sennen, un jie woaren weeten, daut ekj de Herr jun Gott sie, daut junt von unja de ägiptische Sklow rutbrocht." Hee sajcht: "Ekj woa mie stoakj bewiesen, soo daut jie woaren weeten, daut ekj Gott de Herr sie, daut ekj jun Gott sie." Un Gott deed daut opp soon Wajch, daut toopstalen un daut utfieren, daut doa kjeen Twiewel wia, wäa daut jedonen haud, wäa de Gott wia. Hee deed ieescht met de Ägiptische äare Jetta vehaundlen, soo daut Israel wudd seenen, daut Gott es werkjlich Gott un daut, waut Ägipten haud, wieren Aufjetta. Daut wia nich Gott, waut en Ägipten aunjebät wort. Soo hee säd: "Ekj well eemol han, daut jie, mien Volkj, sellen weeten, daut ekj Gott de Herr sie." Un dan em näakjsten Kapitel, en Kapitel 7, Varsch 5 von 2. Mose, doa sajcht Gott: "De Ägipta woaren daut weeten, daut ekj de Herr sie, wan ekj miene Haunt opp an lajen woa un de Israeliten von mank an rutleiden woa." Gott haud et soo jeplont, daut hee wudd siene Krauft doa bewiesen. Hee sajcht, soo daut de Ägipta woaren daut weeten, daut ekj Gott sie, wan ekj mien Volkj Israel von mank an rutbrinjen woa. Soo ieeschtlich sajcht hee, mien Volkj saul daut weeten, daut ekj Gott sie. Tweedens sajcht hee, de Welt saul daut weeten, Ägipten saul daut weeten, daut ekj Gott sie. Gott kjikjt rom, hee well sikj stoakj bewiesen to dee, waut äa Hoat, een onjedeelet Hoat, gaunz no am jedreit han. Joaren lota, aus Salomo dän Tempel jebut haud, Gott haud Israel daut Launt jejäft, hee haud an ut Ägipten rutjebrocht, an en daut Launt nenjebrocht un an daut jejäft, waut hee vesproaken haud, an to jäwen. Un haud hee an Fräd jejäft, haud met äare Fiend vehaundelt, dee rutjedräwen. Un nu haud Gott Salomo de Weisheit jejäft un jeholpen met aules, soo daut hee kunn een Tempel buen. Un soo Salomo haud een grooten, schmocken Tempel jebut, wua Gott wudd aunjebät woaren. Aus hee dän ieescht jebut haud, kjeemen dee toop un deeden dän Tempel ensäajnen. Un Salomo bäd doa, aus hee dän Tempel ensäajnen deed. Un hee priesd un lowd Gott fa wäa hee wia, fa waut hee deed, fa waut hee jedonen haud. Un hee bäd am aun un hee bäd, daut Gott sikj noch wieda wudd openboaren, daut nich mau bloos Israel daut wudd enseenen, oba daut äwen de aundre Velkja, de Framde, waut doa wudden hankomen, daut dee daut wudden enwoaren, wäa Gott es. En 1. Kjennichs Kapitel 8 hab wie een Poat von Salomo sien Jebäd. Daut es sea interessaunt, woo Salomo bäden deed. Jo, foaken, wan wie bäden, dan: Sent onse Jebäda veleicht sea selfstsichtich? Very selfish. Wie bäden, daut Gott ons säajnen woat, daut Gott ons beschitzen woat, daut Gott ons daut woat jäwen, waut ons fält un soo wieda. Salomo bät hia fa de Framde. Oba de Uasoak, wuarom hee bäden deed, wia soo, daut Gott wudd veharlicht woaren. Wie wellen mol de Varschen läsen ut 1. Kjennichs Kapitel 8, fang aun von Varsch 41 derch 43. 1. Kjennichs 8, 41. Soo, hia deed Salomo bäden un sajcht hee to Gott: Doa woaren Framde, dee nich von dien Volkj sent, häakomen wäajen dienen Nomen. Aundre Lied woaren von dienen grooten Nomen un diene groote Macht un daut, waut du jedonen hast, hieren, wan soone no dien Hus kjemt, om to bäden, dan auntwuat du am von en dän Himmel, wua diene Wonunk es. Jeff am daut, no waut de Framde die aunbät, soo daut aule Velkja opp de Ieed dienen Nomen kjanen lieren un die ferchten, soo aus dien Volkj Israel. Soo woaren de Velkja daut weeten kjennen, daut en dit Hus, waut ekj jebut hab, dien Nomen aunjeroopen es. Salomo bäd to Gott, daut wan doa wudden Framde von aundre Lenda doa hankomen, wiels see wudden daut jehieet han, waut Gott haud fa Israel jedonen. Un dee wudden doa hankomen, Gott auntobäden. Hee sajcht, dan doo dee hieren, doo no dee horchen un jeff dee no waut dee froagen, soo daut aule Velkja en de Welt daut woaren enwoaren, daut dee daut woaren to weeten kjrieen, daut doa een Gott em Himmel es. See, dit wia nich, hee säd nich, doo dee dan auntwuaden, daut dee woaren weeten, woo goot Israel es. Woo goot wie daut han. Nä, hee säd, doo dee auntwuaden, soo daut dee woaren weeten, daut du Gott best. Om Gott siene Harlichkjeit, daut dee wudd openboa woaren. Doawäajen fruach Salomo, daut hee wudd dän Framden sien Jebäd auntwuaden, wua emma dee wudd no froagen, wan dee no daut Hus kjeem. Aus Salomo ieescht foadich wia met bäden, dan säd Gott to Salomo: Ekj hab daut jehieet, waut du nu jefroacht hast, un ekj woa daut doonen. Gott well sikj stoakj bewiesen. Hee well han, daut siene Krauft, siene Macht, siene Harlichkjeit saul openboa woaren äwa de gaunze Ieed, en de gaunze Welt. Aus wie een poa Moonat trigj en Israel wieren, wia wie krakjt bie disen Plauz. Krakjt opp disen Boajch, krakjt no dit Hus. Daut Hus es doa nich mea, oba de Waunt es doa noch rom dän Boajch, wua de Tempel bowen stunt. Un wie jinjen doa han. Un wie bäden doa. Un weet jie, waut wie bäden deeden? Wie bäden doa, daut Gott siene Harlichkjeit wudd openboa woaren äwa de gaunze Ieed. Doa sie ekj mie gaunz secha en, daut daut es Gott sien Wellen. Hee sajcht, wua emma wie woaren no bäden, un woaren meist dän Varsch kjikjen, wua emma wie woaren no bäden, no sien Wellen, dan sajcht hee, waut hee doonen, daut es sien Wellen. Hee well hia, daut siene Harlichkjeit woat openboa woaren to aule Menschen äwa de gaunze Welt. En Johanes Kapitel 14, Varsch 13. Nu sent wie em Nieen Tastament. Un hia rät Jesus to siene Jinja. Un horcht mol, waut hee to dee sajcht. Johanes 14, Varsch 13. Sajcht hee: "Un waut jie en mienen Nomen bäden woaren, daut woa ekj doonen, daut de Voda derch dän Sän jeieet woat." Krakjt daut selwje aus waut wie em Oolen Tastament läsen. Gott well siene Harlichkjeit, daut dee saul openboa woaren äwa de gaunze Welt, daut aule Menschen sellen weeten, wäa Gott es. Daut dee woaren siene Krauft erfoaren. Daut dee woaren erfoaren, daut Gott Sinden vejäwen deit un daut hee kjeene aunseende Persoon haft. Krakjt endoont, aus oolt ooda junk, aus Maun ooda Fru, aus schwoat ooda witt ooda root ooda jäl, waut emma Sproak, waut emma Menschen daut sent, Gott haft kjeene aunseende Persoon. Hee well nich, daut irjentwäa saul veloaren gonen, oba daut aule sellen to de Erkjantnis, to de Woarheit komen. Daut aule sellen erfoaren, woo groot, woo majchtich, woo barmhoatich, woo jnädich, woo jeduldich, woo leeftolich Gott es. Hee well jieren, daut wie daut aule erfoaren. Daut de gaunze Welt woat voll siene Harlichkjeit sennen. Aules, waut de Odem haft, sienen Nomen priesen woat. Daut es de Wellen Gottes. Un soo Jesus säd, wan jie woaren bäden, no mien Wellen no. Waut es sien Wellen? Daut siene Harlichkjeit woat openboa woaren. En 1. Johanes 5, Varsch 14, doa sajcht Jesus to ons, sajcht hee, un wie kjennen ons secha sennen, daut hee ons hieren deit, wan wie am no waut froagen, daut no sienen Wellen es. Du un ekj kjennen ons secha sennen, daut wie daut kjrieen, wua wie no froagen, wan wie no sienen Wellen no bäden doonen. Waut es sien Wellen? Sien Wellen es, daut Gott siene Harlichkjeit woat openboa woaren opp de gaunze Ieed. Daut aule Menschen woaren erfoaren, wäa Gott es. Daut aules, waut de Odem haft, Gott priesen woat. 1. Chronika 16, Varsch 12 sajcht: Denkj aun siene Wunda, waut hee jedonen haft. Denkj aun siene Wunda, waut hee jedonen haft. Un mie muak daut trigjdenkjen von 8 Joa trigj, meist 9 Joa trigj, aus wie noch bie Houghton Center toop kjeemen. Un wia veleicht soone Grupp aus hia vondoag zemorjes es, daut wia de gaunze Vesaumlunk. Oba daut Jebied wia soo kjlien un daut wia soo voll, doa wia nich mea Rum un doa fäld needich mea Rum. Wie hauden em Kjalla aul de Wenj rutjeräten, hauden doa een closed circuit TV oppjestalt, unjen met eene Kamera bowen un unjen Steela hanjesat, soo daut dee, waut bowen nich Rum hauden, kunnen unjen setten. Un wie fungen aun to bäden, daut Gott wudd ons een jratren Plauz jäwen. Un wie bäden, daut Gott daut wudd opp soone Wies doonen, daut hee wudd veharlicht woaren doaderch. Wie hauden ons väajenomen, ons hanjejäft doatoo, daut wie wudden nich Jelt lieen, wie wudden no Gott gonen un am vetruen fa waut doa fälen deed. Un soo wie bäden fa een Joa. Oba bennen daut Joa funk Gott aun, sikj stoakj to bewiesen. Aunfangs 2004 hieed wie von disen Plauz. Un wie hauden nie nich jedocht aun Port Burwell. Wie hauden jedocht, wie wieren soo dicht aun de Lake, soo een Enj auf von wua mieeschte Menschen wonen. Ons Ziel wia wieda em Launt nenn. Daut es, wua wie säkjen deeden. Foaken fua wie rom un sochten un forschten un kjikjten un fruagen, auf doa nich wua een Plauz wia, waut doa wudd gonen, om to endren veleicht to de Kjoakj, wua wie wudden mea Rum haben. Oba opp eemol een Dach puatad doa wäa aun aun onse Däa. Ekj kjan disen Maun, bloos een bät, nich soo goot, oba hee kjeem nenn un sat sikj en mienen Office-Stool un dan säd hee: Ekj hab jehieet, daut jie sieekjen no een jratret Jebied, een Jebied es voll. Sajcht hee, de katholikische Kjoakj en Port Burwell, dee es ladich, un dee es to vekjeepen. Ekj jleew, jie sellen dee kjeepen. Soo, ekj bedank mie bie am un säd, wie wudden daut noseenen. Un aus wie daut ieescht nosajen, dan hieeden wie, daut wieren aul twee aundre Gruppen, waut aul hauden aunjekjnäppt, dit Jebied to kjeepen. Un soo dan säd de Real Estate, dan sellen wie bloos een bät hechret Offer nendoonen. Un veleicht wudden wie daut kjrieen. Säd, no, doa wudden wie nich interessieet aun sennen. Säd, wan Gott well, daut eent von dee Gruppen dee saul kjeepen, dan well wie daut nich. Un soo, wie wudden bloos wachten. Ekj docht, daut wia interessaunt, oba wie leeten ons daut, een poa Wäakj lota, funk hee wada trigj un säd hee, beid von de Offers wieren nich aunjenomen. Nu sajcht hee, es doa kjeen Offer, nu es daut gaunz op, wan jie wellen een Offer nendoonen, nu kjenn jie. Un soo, wie hauden ons daut berät, aus Leidaschoft, daut wie wudden hia een Offer nendoonen. Un Gott leid en een besondren Wajch. Wie stalden jan Jebied opp for sale. Un dit Jebied, hia deed wie een conditional offer nendoonen. Un bennen dree Wäakj wia jan vekoft un dit jekoft. Un wie hauden 5000 Dolla äwajehoolen. Gott wull sikj stoakj bewiesen. Hee kjikjt rom un hee sajcht, ekj well mie stoakj bewiesen. Ekj well jun Jebäd auntwuaden, soo daut aule Menschen woaren weeten, daut doa een Gott es. Un daut es krakjt, wua wie aun bäden deeden, daut Gott sikj wudd stoakj bewiesen, soo daut hee wudd veharlicht woaren derch waut hee doonen wudd. Wie haben Jeläajenheiten jehaut, to väle, väle Menschen mettodeelen, waut Gott jedonen haft. Väle haben daut jehieet, von väle veschiedne Poaten von de Welt es daut bekaunt jeworden, waut Gott jedonen haft, en däm, daut hee Jebäd beauntwuat haft. Wie bäden nich fa ons selfst. Wie bäden, soo daut sien Nomen wudd veharlicht woaren, daut siene Harlichkjeit wudd openboa woaren, daut Menschen wudden hieren, daut Gott vondoag dän Dach noch Wunda deit. Un hee deed. Soo 8 Joa trigj, vondoag zemorjes, wia wie toom ieeschten Mol hia soo dit toop. Un wie priesden Gott, un wie lowden am un dankten am fa waut hee jedonen haud. Un wie hauden kjeene Idee, waut Gott noch wieda doonen wudd. Een Joa lota, wada, ieeschte Sindach em Juli, aus wie hia toop kjeemen, dan deed wie doa soo opp jan een Jebied een Spod en de Ieed enspekjen, wiels see fungen aun met daut jrata to buen. Un Gott vesorjd doa, daut wie kunnen doa aunbuen. Hee vesorjd aules, waut daut brukt, om daut foadich to moaken. Vondoag, 8 Joa lota, sent doa aul noch twee Vesaumlungen, waut sikj toop trafen doonen en Tillsonburg un en Kirksville. Un Gott haft Jeläajenheiten jejäft un Däaren opjemoakt en Mexiko, en Veracruz, doa Kjoakjen, Jebieda to buen fa de Jemeenden doa. Gott haft Däaren opjemoakt, daut wie kunnen jäwen, daut wie kunnen aundre säajnen, soo aus wie ons nie nich väajestalt hauden, daut et wudd mäajlich sennen. Wuarom? Jesus säd: Wan jie woaren bäden no mienen Wellen, no daut woa ekj doonen, soo daut de Voda woat veharlicht woaren derch dän Sän. Woo foaken ha wie jebät fa dee, waut doa veloaren sent? Fa dee, waut doa gaunz jebungen wieren un unja Lausten. Un wie han fa dee jebät. Jie kjeemen no Jebädsstund un jie deelden met: Hia es wäa, somebody, waut een Bedürfnis haft. Ooda wie han een Bedürfnis, wudd jie fa ons bäden? Wie han jebät un Gott haft sikj stoakj bewäsen. Väle sent to de Radunk jekomen en Jesus Christus. Väle sent frie jemoakt worden un vondoag deenen Gott, wiels Gott haft sikj stoakj bewäsen. Un dit es, waut Gott well. Un hee sajcht, wan jie woaren bäden irjent waut, no mienen Wellen no, daut woa ekj doonen, soo daut de Voda woat veharlicht woaren derch dän Sän. Gott well sikj vondoag dän Dach noch stoakj bewiesen. De een Voda, dee kjeem no Jesus met sienen Sän, waut doa vom Diewel besäten wia un jebungen wia. Un säd hee, daut hee haud aul aules aunjesat. Hee haud aul siene Jinja jefroacht un dee kunnen daut nich doonen. Dan sajcht hee, wan du kaust waut doonen, dan halp ons. Jesus säd, nich wan ekj kaun, wan du jleewen kaust, dan woat daut passieren. Daut mangelt nich aun siene Krauft. Doa es väl mea, aus wie ons väastalen kjennen. Väl mea, aus waut wie bejriepen kjennen. Wua et aun manglen deit, es aun ons Gloowen. En Jakobus 1 sajcht hee daut, jie froagen, oba jie han nich. Un jie han nich, wiels jie froagen selfstsichtich. Selfishly. Soo, jie bloos fa junt selfst waut wellen. Doawäajen sajcht hee, ha wie nich. Oba wan wie woaren froagen, sajcht hee, no daut, waut sien Voda veharlichen woat en sienen Nomen, dan woat hee daut doonen. Waut emma, sajcht hee, wie no froagen woaren. Gott well, daut sien Rikj un siene Harlichkjeit woat bekaunt woaren en de gaunze Welt. Wie sellen ons lieren to bäden fa dee Dinja, waut Gott well jedonen han, soo daut hee kaun veharlicht woaren. Aus wie nu een Plauz sochten, ea wie disen Plauz kjeepen deeden, een Dach, aus ekj en Gott sien Wuat läsen deed, en Psalm 79, Varsch 10, daut stunt rut fa mie. Un doa fruach Gott eene Froag. Gott fruach eene Froag to siene Menschen, säd hee: "Wuarom latst du de Velkja sajen: Wua es äa Gott?" Wuarom wudden de Menschen, de Welt, de Onjleewje rom ons motten froagen, wan dee no ons kjikjen, sajen: "Wua es äa Gott?" Daut saul to seenen sennen. Wan dee sikj openboaren deit, wan dee onse Jebäda beauntwuat, dan sellen de Menschen rom ons daut seenen, daut Gott siene Haunt doabennen es. Aus wie disen Plauz jekoft hauden, wie denkjen, daut es kloa, aus wie no dän Real Estate siene Office fuaren en Tillsburg, toom de Papieren unjaschriewen. Un hee wia aul nich een gaunz junga Maun. Un säd hee, en aul dise Joaren, waut ekj ha met Real Estate jedonen, hee säd, ekj ha nie nich ea soon Stekj jeseenen. Sechalich, säd hee, Gott siene Haunt es doabennen. Daut es krakjt, waut Gott well doonen. Hee well Dinja opp soone Wäaj doonen en ons Läwen, un derch ons Läwen, soo daut de Menschen rom ons woaren Gott de Ea jäwen, sajen: "Dit mott Gott jedonen han. Dit es nich, waut Menschen doonen." Un daut es, wua hee well han, wua wie no froagen sellen. Aus Israel wia jefangen jenomen, aus see wieren onjehuarsom jewast un hauden nich Gott nojefolcht, wieren nich een goodet Zeichnis jewast, leet Gott an en Jefangenschoft nämen. Un dan, aus see am wada aunroopen deeden, un sienen Nomen wada huach häwen deeden, deed Gott an wada raden. Un dan läs wie em Psalm 126, Varsch 2, sajcht hee: "Dan haben onse Miela jelacht un onse Tungen met Freiden jesungen. Dan wort mank de Velkja jesajcht: De Herr haft groote Dinja fa ons jedonen. De Herr haft groote Dinja fa ons jedonen, un daut moakt ons froo." See, wan wie met Gott en Ordnunk stonen, wan wie ons Hoat gaunz am hanjäwen, Dan wiest hee sikj stoakj ons jäajenäwa. Dan seenen de Menschen rom ons, waut Gott deit, de groote Dinja, waut Gott deit, dan doonen dee am lowen un am priesen. Un hee sajcht en dän Varsch, Matäus 5, Varsch 16, waut wie jieda Sindach en onse Bulletin haben: Lot june Lichta soo schienen ver Menschen, daut dee june goode Woakjen seenen un Gott doaderch jepriesen woat. Gott doafäa jeloft woat. Waut fa goode Woakjen? Wan wie ons gaunz Gott hanjäwen, am loten siene Oabeit aun ons doonen, un dan daut wie bäden un doaropp oabeiden, daut Gott woat veharlicht woaren. Daut siene Krauft woat bekaunt woaren. Siene Harlichkjeit woat openboa woaren mank de Menschen, woat hee daut doonen. Daut es, waut hee well. Jesus säd to siene Jinja en Matäus 6, Varsch 10, wiels hee an bäden lieed, dan säd hee, see sullen soo dit bäden: Lot dien Rikj komen, lot dienen Wellen opp Ieed jedonen woaren, krakjt soo aus em Himmel. Woo woat Gott sien Wellen em Himmel jedonen? Aules, waut em Himmel es, deit Gott lowen un priesen un danken un deenen. Daut es, waut em Himmel passieet. Jieda Moment. Daut es, waut hee well haben, wua wie fa bäden sellen, daut opp Ieed uk soo woat woaren. Ieescht daut et en ons Läwen soo woat woaren. Un dan daut et rom ons, daut opp de gaunze Ieed siene Harlichkjeit woat openboa woaren. Krakjt soo aus daut Wota daut Mäa bedakjt. Daut es Gott sien Wellen. Daut es, wua hee well, wua wie nu froagen sellen. En Psalm 111, Varsch 1 derch 4, deit de Psalmist Gott lowen fa waut hee jedonen haft. Un ekj jleew, dit es een gooda Psalm, een goodet Wuat, wua wie Gott met lowen un priesen kjennen. Psalm 111, Varsch 1 derch 4, sajcht hee: Halleluja! Ekj woa dän Harn en de Vesaumlunk von de Oppjerajchte un von de Jemeent von gaunzen Hoaten danken. Groot sent dän Harn siene Woakjen, dee woaren von aulem bewundat un dee Freid doaraun haben. Siene Woakjen sent harlich un wiet bekaunt, un hee blift opp emma jerajcht. Hee haft Uasoak jejäft, om siene Wunda to denkjen, ooda aun siene Wunda to denkjen. De Herr es jnodenvoll un metliedend. De Herr haft Uasoak jejäft, am to lowen. Hee haft groote Wunda jedonen, soo daut sien Nomen woat bekaunt jemoakt woaren. Hee mucht ons vondoag zemorjes aunspornen, daut wie wudden ons gaunz Gott hanjäwen. Von gaunzen Hoaten ons hanjäwen un sajen: Gott, hia sie ekj. Ekj jehia die aun. Du hast mie jemoakt. Du hast mie jerat. Du best fa mie jestorwen, hast mie jekoft met een huagen Pries. Ekj jehia die aun, hia sie ekj, Herr. Nemm mie un bruk mie, toom dienen Nomen veharlichen, toom diene Harlichkjeit bekaunt moaken to de Menschen rom mie. Un ekj wudd jleichen, daut wie ons wudden de Froag froagen: Es doa something en dien Läwen, daut wan Gott sikj wudd stoakj bewiesen en dee Hinsicht han, daut Menschen rom die wudden daut erwoaren, daut wudd die Jeläajenheit jäwen, Gott to lowen un to priesen, un aundre Menschen wudden sajen: Dit haft Gott jedonen. Es doa waut en dien Läwen, waut du kaust aunwiesen, sajen: Jo, wan Gott wudd dit Dinkj doonen, like, wan Gott mie wudd von dit loosmoaken, wan Gott mie wudd frie moaken von wua ekj jebungen sie, ooda wan Gott mie wudd Kloaheit jäwen, ooda waut emma daut es, waut en dien Läwen es, waut nich een kloaret Zeichnis es fa aundre Menschen, daut Gott en dien Läwen es. Dan mucht ekj junt aunspornen vondoag zemorjes. Komt no Gott un sajcht am: "Hia sie ekj. Ekj sie dient. Ekj jäw mie die han. Doo mie reinjen, doo mie leesen von aules, waut mie binjen deit, aules, waut doa em Stich steit, diene Harlichkjeit to wiesen. Un ekj well een Poat von dien Rikj sennen, hia opp Ieed, diene Harlichkjeit to openboaren, krakjt soo aus daut em Himmel jedonen woat. Bruk mie." Hee sajcht, wan wie no irjent waut woaren bäden, no sienen Wellen no, daut woat hee doonen. Doa es kjeen Froagtieekjen doahinja. Daut woat hee doonen. Soo daut de Voda woat veharlicht woaren derch dän Sän. Ekj weet nich, waut Gott noch aules em Plon haft. Oba een Plon weet ekj, waut hee haft. Daut hee well siene Harlichkjeit noch wieda openboaren. Daut noch väl mea Menschen daut woaren enseenen, daut Jesus Christus auleen de Rada es. Daut hee haft de Macht un daut Velangen, ons frie to moaken, ons seelich to moaken, ons siechreich to moaken, soo daut wie kjennen siene Harlichkjeit priesen fa aundre Menschen. Daut aundre Menschen daut woaren erwoaren, daut Gott de Aulmajchtja es. Daut hee noch deselwja vondoag es, aus waut hee dan wia. Daut sien Wuat vondoag dän Dach noch krakjt soo secha es. Krakjt soo kraftvoll, aus daut dan wia. Mucht Gott junt un ons aula de Jnod schenkjen, un hee deit, wan wie wellich sent, daut auntonämen, soo daut ons Läwen kunn siene Harlichkjeit bewiesen. Un daut, waut wie doonen, aundre Menschen rom ons daut wudden seenen: Dit haft Gott jedonen. Kjeen Mensch kunn dit doonen. Wie woaren noch toop bäden. Himmlischa Voda, aulmajchtja Gott, eewja Gott, wie bäden die aun, wie priesen dienen Nomen vondoag zemorjes, wiels du best sest kjeen Gott aus du. Du hast Himmel un Ieed jemoakt un aules, waut doa bennen es. Du hast en jieda eenen von ons jemoakt. Du hast ons jemoakt en dien Äbenbilt, soo daut wie sullen diene Harlichkjeit bewiesen hia opp de Ieed. Soo daut dien Wellen wudd jedonen woaren hia opp de Ieed, krakjt soo aus em Himmel jedonen woat. Du sajchst, Herr, wan wie woaren doano froagen, no dien Wellen, dan woascht du daut doonen. Herr, du weetst en jieda eena, waut hia to jäajen es vondoag zemorjes. Un ekj bäd, Herr, daut du wurscht ons wiesen, wan doa irjent waut es en ons Läwen, waut diene Harlichkjeit vehindren deit, soo daut Menschen diene Harlichkjeit nich erfoaren un nich seenen en ons un derch ons. Daut du ons wurscht äwazeijen doavon un daut du wurscht ons de Krauft jäwen, daut wie ons wudden en de Wellichkjeit jäwen, daut wie kunnen ons gaunz die hanjäwen, soo daut du die kaust stoakj bewiesen met diene Macht, met dienen Jeist, ons frie to moaken, ons seelich to moaken un ons froo to moaken, soo daut wie wudden uk, soo aus de Psalmist, sajen: Halleluja! Gott haft groote Dinja fa ons jedonen un wie freien ons doatoo, soo daut Menschen rom ons wudden erfoaren, daut du Gott best, daut dee sikj uk wudden die hanjäwen un aunerkjanen, daut du un du auleen raden un heelen un frie moaken kaust. Gott, wie danken die vondoag, woo du die hast stoakj bewäsen en de Vegangenheit. Aus wie no een Plauz sochten un die aunbäden deeden, un aus wie ons väanämen deeden, Herr, daut wie wudden nich no Menschen gonen fa Help, wie wudden no Gott gonen. Un wie wudden die vetruen, daut du wurscht vesorjen. Du hast daut jedonen en eene besondre Wajch, wua väle sent jewoa jeworden, daut du vondoag noch Jebäd beauntwuaden deist, daut du de Aulmajchtja best. Väle han die jeloft un jepriesen doafäa. Un wie bäden, Herr, daut du noch väl mea wurscht doonen, daut du ons wurscht leiden opp diene Wäaj, Herr, daut wie woaren die veharlichen, en däm daut wie woaren bäden fa soone Dinja, waut die jefaulen doonen, wua du een Velangen no hast, soo daut dien Wellen hia opp de Ieed woat utjefieet woaren, krakjt soo aus dee em Himmel deit. Gott, wie bäden, daut du wurscht dien Rikj vespreeden, diene Harlichkjeit openboaren un dien Nomen huach jepriesen woat. Daut es ons Jebäd en Jesus sienen Nomen. Un wie danken die fa waut du doonen woascht, fa waut du jedonen hast un fa waut du deist. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen.